Dan woa ekj oba junt een kjlien bät metdeelen von mien Testimony von meist een Joa trigj bat nu. Un waut daut deit, wan wie aunfangen to kjikjen fa aundre Menschen. Eenjemol hieet sikj soon aundra Mensch, dee es sea jeistlich, un dan, wan hee aunfangt doaropp to buen, waut daut aun eenem sien Läwen deit, dan, jo, dan schlapt eena en. Eena schlapt jeistlich en. Un eena feit nich soo aus eena saul. Daut es waut mie daut latste Joa wia. Bat poa Moonat trigj, dan fruach ekj Gott: "Woo sitst du mie? Ekj well goanich weeten, woo aundre Menschen mie aunkjikjen, oba ekj well weeten, woo sitst du mie?" Un ekj hab jebät un ekj kjrieech kjeene Auntwuat, bat een Owent dan, daut ekj dis Prophet Elia sien Channel horcht un dan jeef dee een Option, wäa emma well aun Zoom naunkomen kaun. Un dan deed ekj mie doa aun Zoom naun un dan deeden dree framde Persoonen äwa mie propheseien. Daut ieeschte, waut dee säden, daut deed mie enorm sea aun mien Hoat aun. Hee säd: "Doo die opphieren met aundre Menschen jlikj stalen. Ekj saul mie sennen, wäa Gott mie jemoakt haft to sennen, un ekj saul nich mea kjikjen, waut doonen aundre Menschen, ooda woo jeistlich sent dee." Because mien personal relationship met Gott wia enjeschlopen. Un ekj hab Gott foaken jefroacht: "Wua best du? Ekj hab die lud jehieet, wua best du? Du rätst nich mea." Daut wia mie. Wiels ekj haud aunjefongen opp aundre Menschen to kjikjen un to kjikjen, waut hieren dee un waut seenen dee. Un dan fruach ekj goanich mea, wiels mie hieet daut soo scheen, waut de aundre doonen. Un dan schleep ekj en. Un aus dee dan ieescht jeprophesied hauden äwa mie un mie daut säden, woo Gott mie aunkjikjt, fuaz doa sent see, hab ekj, woo ekj nu jefroacht haud. Ekj well eene aundre Prophesie haben, aus waut ekj jekjräajen haud. Oba daut es, waut Gott mie well weeten, derch jane Menschen, woo dee mie aunkjikjt. Un ekj well ons rein aula, perseenlich, daut wie ons en perseenliche Hoaten woaren aunkjikjen, woo kjikjt Gott ons aun? Nich, woo kjikjen de Menschen ons. Von buten sitt ons foaken veleicht sea schmock, oba von bennen es et nich soo schmock. Waut ons wichtich, waut saul sennen, woo sitt ons von bennen? Woo sitt Gott ons von bennen? Un wan aundre Menschen sent, daut sikj eenjemol soo hieet, dee fleajen enne Loft, dee saten sikj never, dan woa wie no de Frucht kjikjen. Because eenjemol sitt de Frucht nich soo schmock. Un wie wellen uk enne Loft sennen, oba waut kjemt von onse Frucht rut?